Na Quran nyang pat, hana seumayang geutanyoe. Takheun bak aneuk miet, "Nyak, kacok sa Quran kapinah. Ikah mantong ubit hana peue-peue, lôn hana seumayang nyoe hanjeuet kuman." Kayue pinah bak aneuk miet, aneuk miet hana seumayang. Hareuem. Pakon hareuem? Jih hareuem diman ata nyan. Mungkar nyan. Wajéb teugah mungkar, walau yang berbuat mungkar tidak berdosa. Hana dosa jih mat Quran, tapi mungkar. Maka geutanyoe nyang kalon hareuem biarkan mungkar, wajéb teugah mungkar, walau nyang peubuet mungkar hana dosa. Nyang jeuet bak aneuk miet, tayue mat Quran, tayue mé Quran nyang hana seumayang untuk taklim. Cok nyak Quran keunoe keuneuk peubeuet keuh, nyoe nyang jeuet. Nyan. Tapi meunyoe kon untuk taklim, kon untuk tujuan tapeurunoe, hareuem.